mensen, odi. We waren alasma odi. We gaan alasma, we lobby odi. Iedereen krijgt de groeten. We waren alasma odi. Iedereen krijgt de groeten. Alobi odi. We waren alasma. Alasma ekis alobi odi. Alasma ekis a groeten. En natuurlijk, desma anga verstaan sang e verstami. Desma sang e begrijp me. Alla desma dati e gimi a big up. En mi lijn anga sma sang knapu na mi baka. Sang e begrijp dat na a waarheid met taki. Mi lijn anga sma, mi lijn anga followers, mi lijn anga friends. Sang ai opo no. En alla desma sang ai opo no. Metaki mastra gado grantangi dat desma ai opo no. A dati na asani sang ube wani. Alla de mevrouw enke ana wensak srefi. Alla de mevrouw dati, alla desma dati ai kon opo no. Alla desma di mastra gado ye piwi dat de ai kon opo no. We taki mastra gado grantangi fu dati. En we taki mastra gado grantangi ook toe dat gado soorden sma dat de man abop na den potide ina pina en na den edwengi ding en na den hoording ina pina. We taki mastra gado grantangi dat mastra gado giwa blessi dat mastra gado krindesma ai dat desma esino no dat na abop potide ainya pina en na abop e hoording ina pina. Duizenden sma takyanga abop dat meke abop was stekker abop ata haika abop dofu abop neyere. Apasa 2000 sma di takinanga abop was stekker abop desma fue pina abop neyere. En tide mi lees wan sani baka dat a coalitie de man be de bezige regel om en sani pe om en vreemdelingen. Om een vreemdelingen een actieconcessie aan. Dat een vreemdelingen die ze actie en concessie aan. Tapu stichting. Dat de man een pai 25 SAD 1 vierkante meter noemen de man een pai. Dat de man zou stempoti. Dat de man is zeer ala de lantigrong. Gide man. Samai doe de sandati. Na abo panga VHP. ROGB, GBB, samen LVV. Dus na abo panga VHP. Dus de man is zeer a heer kondre fu unu. De man is zeer abusi en de man is zeer den grond 25 SAD per vierkante meter. 25 SAD per vierkante meter. De man is zeer abusi fu wie. Dat want taki na soye si kabataki de man die sino abi firi. En dan luizes de dape, da luizes e preleka no sabi next. Terwijl na luizes anga de man fu VHP samen is zeer abusi fu unu. 25 SAD per vierkante meter, de man is zeer abusi giden vreemdelingen. De man is zeer abusi giden Mennonieten. De man is zeer abusi giden buitenlanders. Ba luizen uno be sabita ki na soyu bodu. Ba luizen. Uno be sabi dat na soyu bo sell out. Ba luizen. Ba luizen. Desma be abi bribi na you. Ba luizen. Maar no ina heer kondre. Desma e pot you is wasi. Ba luizen. Ba luizen. Muizes en hoofdes. Heer grondtapu. Desama e lafu you no. Heer Gorontapu de sama epoti wisi wasi. Ba luizen. Ba luizen. Uno be sabita ki na soyu bo sell out. Uno be sabita ki na soyu bo uroko nangawi. Ba luizen. Ba luizen. Ide dape da e uroko sama nanga den trama e pinawi. Ide dape da e uroko sama nanga den trama e seri saranang. Ide dape da e uroko sama nanga den trama e ser abusi. 25 SAD per vierkante meter. We serie concessie. Giden buitenlanders. Baluizen alla den bewijzen wie abi.
Baluizen, de man voor mij voor beb, hoe abi alla den bewijzen. Pe baluizen, de dape samen nanga den trama is zeer abusi voor unu. 25 SAD per vierkante meter. Luizen, baluizen, is zeer abusi voor unu. Gide meno nieten, gi omentra buitenlanders. Tap stichting, op stichtingen de man is zeer abusi voor unu. De man doet om een aanvraag tap stichting. Tap stichting de buitenlanders doet om een aanvraag. Om een vromo aanvraag de man toe. Dat baluizen, GBB, ROGB, Grond- en Bosbeheer. Dat een knapu dat pe LA. De man die zie knapu dat pe LA. Terwijl u abi alla den bewijzen. De man voor mij voor beb alla den bewijzen. Alla den stukken, alla den papieren mi lezen. Alla den papieren mi shi. Pe baluizen, de dape is zeer abusief voor wie mensen. Baluizen, mi no besabita ka so yubi uroko. Want mi sabita ki greedy, mi sabita ki u hebzuchtig, mi sabita ki greedy voor consensie, mi sabita ki u hebzuchtig voor consensie. Maar baluizen, mi no besabita ka so yubi uroko. Want mi sabita ki u takru, mi sabita ki u greedy, mi sabita ki u ati, you know een redi musu, dat me sabi baluizers, en daarom altijd met taki tegen you. Maar libi sama fasi mi lobby you. Libi sama fasi mi lobby you. Maar omdat me sabi tak you know een redi musu, baluizers, me sabi tak you greedy, you hebzuchtig, daarom altijd met taki tegen you. Ano haat me haat you. Nou omdat me sabi tak you know een greedy black man. Baluizers, you know one greedy nengre. Daarom i de dape samen nanga de ma e seri saranang. Baluizers, de dape samen nanga den trama e sera busi fu unu. Ala den papira mesi. Ala den papira mi leisi. Da baluizers, de dape da ama e streda ta no sabi next. Mia sabi noti. Mia sabi next. Mia sabi next. Da u abuan bia de kai. Isabi abuan meti. Yabuan meti de kar kapasi. Min elkaar smanning vol uit. Maar abuan meti de kar kapasi. Maar abuan bia de kar kapasi ook toe. Ama dat leiden fake accounts. Dat kapasi, ama die zit aan Wageningen. Maar kapasi, nou am Chinsko toe boy. Kapasi, eigenlijk, mina ama dat na familie maar vrij postuk. Dan taiga matak no bomu mimoro. Maar kapasi, ook is een aantal informatie binnen. P, kapasi, basi, ego sribina osona man, da kapasi basi, abi wan relatie nanga amang sisa. Maar kapasi ekibri ator dati, terwijl kapasi ewani dede giluizen basi. Kapasi ekosi alasma giluisens basi. Kapasi lai om een fake accounts. Amai dedegi, amai wankir alasma gi en bigi basi luizens baas. Maar san kapasi edu, kapasi egwa, kapasi, abasi fu kapasi luizen, da luizen egwa Wageningen, da luizen basi ego sribi, na kapasi na oso na kapasi, ala de foto u abi. Alla de foto u abipe luizenbaas ego sribi na oso na kapasi na Wageningen. Da kapasi luizenbasi abu an relatie. Luizenbasi abu an relatie anga kapasi sisa. Da kapasi amandisi levera sisa fengi luizenbasi voor Mark X. Luisters basi bij wa Mark X gi kapasi. Da kapasi ser asisafien gi luisters basi om wa Mark X. Da kapasi e waka e feri alasma kapasi e waka e kletsama kapasi e meke om een fake account. Misrefi abilas famang. Misorama tak kapasi inom bomui mi moro. Inom fal mi lastig moro. Adimi barente fosi akon arki. Dus mensen desma sane begrijp. Zij de kapasi e val alasma lastig zot op Facebook. Kapasi e belsma naar Frankrijk, kapasi e belsma naar België, kapasi e belsma naar Nederland. Da kapasi disi. Zij de kapasi e vals maar lastig zo, omdat kapasi basi luizes.
Abi wa relasi nanga amansisa. En kapasi basi ego sribi dape na amansisa na Wageningen. Adat nasa ni saipsa. Dus na daarom kapasi e klets alasma. Na daarom kapasi e val alasma lastig. Da usabatori dati ook toe. En ala de foto u abi. Den buren fu kapasi sende ala de foto gimi. Pe aman basi luizersbaas. Ego sribi dape na oso na kapasi na oso na Wageningen. Na Wageningen na oso dape. En da luizersbaas ama abuan relatie anga kapasi. Sisa. Na daarom kapasi e kosi alasma. Gi embasi. Luizers. Dat na tori. Maar kapasi, i mu stop na nga desan sayedu. I mu tapu na nga desan sayedu. No so asweri o kiyu. Bus nengere pikine euro koso. I no kan meke luisters basi e kondape na Wageningen. I no kan meke luisters basi e kondape na Wageningen na yuna oso. Ama i kona yuna oso dape da amang giwa Mark X. Da oma Mark X amangi da ye serious sisa. Dat die serieus is dat je waka e klets alasma op Facebook. Je moet tapu na nga sandati. Je moet tapu na nga sandati kapasi. Nooit moro inom confirmi kapasi. Alasma sabi kapasi. Mi bari u kaba. Wageningen aman zeta wan pikin skoutu boy. Ala yuru amai klets alasma. Alasma amai klets op Facebook. A betre you doe je best voor je kan trouwen moro hei skoutu kapasi. Doe je best voor je kan trouwen inspecteur. Doe je best voor je kan trouwen officier van justitie. Doe je best voor je kan trouwen wan hoofdofficier van justitie. A dat im doe. Maar a Facebook roko die teke e doe kapasi. E val alles maar lastig. Omdat die basi luizes. Bij wa Mark X giu. En omdat you basi luizes. Abu a relatie anga you sisa. Pe amai koi sribi omelesi da pe na you na Wageningen. Ala de foto abi. Ala de foto u kisi. Dus wan me berekent dat je saide kapasi e wakai kosis masogi luisters basi. Saide kapasi e wakai feri alas masogi luisters bas. Terwijl abia ya takru. Ina wan takru pikimboy. Al die tijd luisters basi abu een relatie anga you sisa. A dat meke je wakai feri alas na Facebook kapasi. Kapasi iwan mi bos de foto's. Je want me bos de foto's pe je basi luisteren se kona je na oso na Wageningen. Je want me bos de foto's pe je basi luisteren e kon sribanga je sisa da pe na Wageningen. Pe je kona je na oso da pe na Wageningen. Fami du sabi dat i basi luisteren e kona je na Wageningen na oso. Fami du sabi. Fami du sabi. Kapasi. Nooit moro inom kon klets mi. Nooit moro inom kon klets mi. No so me bossa la de foto dati. Mi bari u ka. Nooit moro inom kon klets mi kapasi. I sabi king. I sabi king. I sabi duidelijk dat you basi luisters. Ik kon zien bij mij. Is dat na Wageningen. I sabi king dat you basi luisters. Abu een relatie. I sabi king dat you basi luisters. Abu een relatie. Nga you sisa. I kon zien bij omelees dat na Wageningen. Na oso na you dat you sabi. You sabi. Dat daarom je waka e klets alas mat op Facebook. Kapasi. Nooit moro inom doen. Kapasi. Inom confirmi nooit moro. En mi bebari o melezi kaba eerder. Mi bebari o melezi kaba eerder. Nooit moro inom concles mi kapasi. Kapasi. Ome strep is kapasi. Kapasi na one strip of two strip ama abi ina skoutu. In plaats van ma meke moiti futo one bigi skoutu da ama na tap Facebook a euroko. Na tap Facebook ama euroko i klets alasma i feri alasma. Omdat aman basi luizes abu een relatie anga aman sisa. You basi luisters abu een relatie anga you sisa kapasi usabi. Ala de foto mi kisi. Ala de foto mi kisi. Ala de foto's mi kisi pe you basi e boro you kon da pena you sisa na oso da pena Wageningen. A Wageningen je tant ook. A Wageningen je tang. Tapu na nga desan sayedu. A sweri o kiyu. Tapanga desan sayedu. Sweri ga do no lobby desan dati imu. Stopanga desan dati kapasi. Mensen da ato sa me giwija. Da minobe sabi takina so ba luizes bi uroko. Minobe sabi takina so luizes bi uroko. Mi leisi ala den papira. De man fu mi fu beb kisi ala aher dossier. Da mi leisi ala den dossier mi leisi. Pe mi eshi.
Dat luisters Bassi samen naar LVV, de man van VAP, naar luisters samen, de man bij de basic is zeer Saranang. 25 SAD 1 vierkante meter. Dat luisters Bassi etaki anosabi next. Terwijl alle de stichtingen Mickey, alle de buitenlanders om en buitenlanders bestel grond voor bijpotitap stichting. Dat GBB luisters Bassi etaki anosabi next. Terwijl GBB, ROGB, grondzaken, alle de handtekenen in dit tapu den papieren. Pede man bij de bezig is zeer den grond, die buitenlanders. De man de bezig is zeer den grond. Inaftek Amy Martinez. Amy Martinez mi blokkeren langat en kaba. En daar ik me blok je toen aan haar telefoon disi. Fres bigis refi inaftek de mandati. De mandat na de 100% muisers. If den konja me blok ding. En wan lofu de mandati mi be blokkeer de manka. Maar oké. De kinky den en dat de kom baka terug. Maar if den kon schrijven lau sani. Me blokkeer de aan haar telefoon disi. Me blok alapuru. Ubach luku. Maar mi no wan luizes. No an luisters en muisers nom kon schrijf lau sanja. No som je blok you puru. Dan ga telefoon disi. Dan je screenshot you. Dan je pot you. Tap Facebook. Dus de luisters en muisers allemaal mak luku. Luku afrouw of me disi schrijf sempesa. Sempesa schrijf na wan gambi die muisers. Maar sempesa a verander. Sempesa a kenkilibi. En omdat sempesa kenkilibi. Sempesa verander. Daarom mine blokkeren moro me gen wan kans amaktang in a show. Oké, Amy Martinez, me shitaki sefi kenkilibi, want je sha true, je shitaki Miranda etak a true. En omdat you kenkilibi, da je mak dume na nga wi, en da me no blokkeer you. Maar me beg you grantangi Amy Martinez, meke u luku a true sa pasa. Meke u focus tapa realite sa pasa. Wan luku wan vrouw enke sempensa, minanga embe kisi trobi te ube suai lolo adoti sefi, bijna sempensa be for me. Maar sempensa en ai kon krino nu, omdat sempensa e shitaki Miranda etak aturu. Daarom sempensa, no ikataki sempensa anoan luizes, anoan muizes moro, want en ai kon kring. Ibe abu tra vrouw den be kai kono. Kono strefi, wan gambi stampu vrouw. A vrouw is bij een fetanga mi wa leisi, swanga mi wa leisi, bijna u lolo adoti. Maar kono strefi en ai kon kring, en kono ane klets mi moro. Puur zo streef bij een fetanga mi wa leisi, lolo nga mi adoti. Maar puur zo ai kon kring, puur zo ne klets mi moro. Zo den luizers en muizers. Ata luizers en muizers sefi ba baila strefi ai kon kring, ba baila ane klets mi moro ook toe. Want daar luizers en muizers. Armando Dada schreef icon kring ane klets mi moro. Want daar luizers en muizers. Moses Asaiti schreef icon kring ane klets mi moro. In berekent dat je de muizers en luizers de lai. Maar den topper schreef voor de luizers en muizers. Boomfuru voor den icon krino mino abilas voor den e confirmi moro. Kan de konanga fake accounts. Bika ba gari schreef mino abilas fu ba gari moro. Bika ba gari en ai schreef kon kring. Gari schreef kon shitaki Miranda be takatru. Ata schatje misschreef mevrouw Dausa. Mevrouw Dausa ai kon oppo in ai kring. A komoto uit a muizes en luizers koi. Muizes en luizers na omesma, na ome foru de lasi, na omesma komoto uit a koi dat no. Omdat desma kon shitaki a basi fuding ba luizers. Alas a basi fuding ba luizers. Desma kon shitaka mandat na libi ogi fu koli sama. Bika na a luizers basi, a bigi basi fu de luizers refi. Amo gam bigi luizers. Na en bonduru desma poti ina pina, tai desma poti ina pina. En da a luizers basi di staki ai tanda pete einde anai komoto. Ataki ai tanda pete einde anai komoto. Dat na a bigi luizers basi. En in berekent dat je vroeger hadden we slaven. Maar de slaven zouden bij abi vroeger. Dan den bigi smaf me ook toe bij de slaven. Maar de slaven bij abi altijd bij abi basi. Maar den basi voor de slaven, na den basi dat hij bij tai de smak poti lek slaven.
En den bigi basi, a wisi sambe psa, de taki ine komoto, ye nyang alishanga wata, i mutanguro ko ina faya song fute yu dede. A dat den bigi basi unu, den bigi slaven basi be taki. En luizes, a bigi basi voor de muizes, ba luizes, i kan shama inke wan bigi slaven baas. Amana wan bigi slaven baas. Bika, ba luizes, aman taki, ala de smamutang, da de munyang alishanga wata te den dede. Adati ba luizes taki. En luizes basi, ala gadu de we shino dat amana wan redi musu, luizes bigi basi na echte wan redi musu blakaman de dape. Na mandishe pina den blakaman, na mandishe pina busi konde esma. Ke masra gado, go luku den prijzen na mungo. Go luku den prijzen na albina. Go luku den prijzen na afobaka. Go luku den prijzen na 106. Go luku den prijzen na brokopondo. Go luku den prijzen na koffiekamp. Go luku den prijzen na guyaba. Go luku den prijzen na kamalua. Go luku den prijzen na New Olora. Go luku den prijzen na Godo. Go luku den prijzen na Gaman Konde Asidopo Kayana. Go luku den prijzen na Achoni. Go luku den prijzen na Di Tabiki. Go luku den prijzen na Godolo. Go luku den prijzen na Malobi. Go luku den prijzen na Ksaye. Go luku den prijzen na Kementi, go luku den prijzen na Puketi, go luku den prijzen na Tabiki, go luku den prijzen na Wanfinga anga Niki, go luku den prijzen na Pegudu, go luku den prijzen na Stoelmans Eiland, go luku den prijzen na Luku, go luku den prijzen na Lawa, go luku den prijzen na Bengsdorp gebied, go luku den prijzen na Langa Tabiki, go luku den prijzen na Pamaka Konde, go luku den prijzen na Albina Leo, go luku den prijzen Asamaka Leo, go luku den prijzen na West Suriname, Apura, Oriella, Sipuruta, go luku den prijzen na Apura section, anga Washabo, anga plan Apura, go luku den prijzen na Nikeri, go luku den prijzen na Wageningen, go luku den prijzen na Hi matu konde asanang. Goluku den prijzen no. Da aredi musu luizes basi disi de drape. Da man etaki alasani egobung. Alles gaat goed. Alasani egobung amantaki. Da luizes basi amandisi sell out. Omdat luizes bas anotide amandisi sell out e woroko gide wetman. Anotide amandisi sell out e woroko gide bakara. Anotide, sinds vroeger amandisi stel out euroko giden bakra. Amandisi be verraad saranang eerder kaba. Ama be verraad saranang eerder kaba. Sete chucha, sete omen buria, fube buria bouta. En 2001, asem buria, muisesbaas, sete aini DNA, stem pu amnestiewet buria bouta. Amandisi muisesbaas, a blaka man disi, ama na 100% ready musu. A muises basi disi, luises baas, na 100% ready musu. Na 100% ready musu. A muises, luises basi disi, na 100% ready musu. Ano kan de trafasi. Luku omesma e baraman. Dausa baraman faman postekerte dausa weri. Gari balamante faman postekerte gari weri. Alla de abob sama baraman faman postekerte alla de sma weri. Muises basine arki. Omesma a herkondre te godoro Nederland. Bali muises basi fa postekker. Te alla de weri. Muises basine arki. Santanga so. Na bedreig muises basi dat eva poastekker jo so toin. Of sa muises basi e vrede so. Want amai gona na podia da amai. Mate amade pe presde da ama mofu na. Da amai tape mofu. Ma amai go ta podia da amai. Ma chamade pe presde da amang. Sai pasanga muises basi. Na bedreig de Amerikaan bedreig in taki jo so toin.
Na bedreigde Nederlanders bedreigen dat jo soorten. Dat voor omesma sang e bali muises basi dat poa stekker. Muises basi, luises nee je ane arki no wansma. Laatst, muises neef zeefi meke wan video. Dat muises baas luises, daar jenga ma eigen neef. Ama eigen neef wan ondernemer. Wan ondernemer, luisters basi, daar jenga ma dat toe. Luisters basi, daar jengi dausa, kori dausa, fika dausa wan heer di yali langa poti dausa oso. Luisters basi, daar jengi beb, daar jengi da bena, daar jengi omentasama. Luisters basi, daar jengi omesma. Omdat luisters basi, in wawawani de aan de macht. Ama wawawani de aan de macht. Ama da yengi omesama, ama da yengi bouta. Gwaini de na. Go pu alading, pu a amnesty wet. Nomo, omdat luisters basi wani jaini fu soto bouta. Ama meke aladen de na leden, aini de na stem voor. Pu a amnesty wet. Te bouta, de man lazy staff die bouta. Taigi bouta tak jogo, teke fu soto. Terwijl bouta na amamati, ama sur dati mati, bouta bede amamati, ama beste vriend, amamati plus abede amabasi. Luisters basi da yengi bouta, guaini de na go stem voor amnesty wet, take je bouta na mu soto. Stem, ja wan echte di musu. Luisters bas, you na wan echte di musu. En you, ala de sang sa je du luisters baas, na so baka ma je dayenki. Mi beni miranda, mi na abi no wan posisi, mi na abi no wan makti. Mi na dayenki sma. Mi bejai nya sandati mi komoto langateng. O mensma bejai ni den komoto. Laas, lembo srefe taka nga muisers basi taki luisters basi, de da pete. I wantante einde, ala tasa ma I komoto ma I wantante einde. San bigiso, san tangaso. Muisers, luisters bas no wan jere next. Amantaki aitan da pete einde. Dadelijk, een half jaar voor de verkiezing, dan luistersbaas, dan compare liefman. Dau compare liefman, dau teko want to money, fringi want to money, bonk want to money, fingi want to money, dau compare liefman no. Dan aso so lafa o goi lafu. Anga ganta ku lafu vien. Aso so lafa o goi lafu. Wan pay liefman no. Dat hij go stem die de man dis baka. Dat vanaf 2025 dat luisters basi et tampo ai tapu baka pinai feifi ali langa baka. En dat erg mo Alesia. Au erg aini a feifi ali die de man dis jamakti jano. Die muisers basi vinden a makti. Sa muisers basi do. San de man bedu. San de man fu yo spol bedu. Na waka tapu skreki gi alasma. Yagi frede gi alasma. Pe ogi mangisma. Teke telefoon belsma. Burger no mak taki. Burger no mak gemeening. Burger no mak skrifit op Facebook. Burger no mak taki next. Dat de man die si etaki den chai democratie kon. De man die si etaki den chai democratie kon. Dat de muisers basi die si dat de man die si etaki den chai democratie kon. Terwijl vanaf die de man kon aan de macht na so pinasma. Teke telefoon belle bedrijfsma. Teke telefoon belle pe ogimang. Teke telefoon e belle tapus krekigisma. Teke telefoon bel e tapus mofu. Adat je kai democratie? Adat we kai democratie? Une shiden karma sa teke we no. Une shidat na a heer gron tapu de lafu yu basi luisters no. I basi luisters amantaki meer fout van lui. Meer fout van lui is luizen toch? Meer fout van lui is luizen. Dat yu basi taki. Dus yu basi amano sabi a verschil. Amano sabi a verschil tussen lui, luidjes, luizen. Amano sabi a verschil dati. Daarmee taki baka, taki, ja, voorzitter, ik heeft niemand bedreigd. Voorzitter, ik heeft niemand bedreigd. Meneer Pamisser, jullie waren daar.
Jullie hebben gezien, ik heeft niemand bedreigd. Asani ano, ik heeft. Asani na, ik heb het niet gedaan. Ano, ik heeft niemand bedreigd. Asani na, ik heb het niet gedaan. Hij heeft, hij, asana no, ik heeft niemand bedreigd. Ik heeft, niet DNA. In de DNA, aman knapu in de DNA, hoogste college voor akondre. Hoogste college voor akondre, aman knapu aman taki. Voorzitter, luizers is luizen toch? Luizers is luizers toch? Meervoud. Amano sabi, amai denki taki mi no sab soort woorden boek ama abi. Maar amai denki dat luizers of luizen na meervoud voor lui. Dat amai denki. Aso, mi no sab soort universiteit. Mi no sabi soort universiteit ama leer desandati. Maar da man de een idee na baka da amai taki. Is de amai taki, voorzitter, ik heeft niemand bedreigd. Iedereen weet het. Ik heeft niemand bedreigd. Ik heeft niemand bedreigd. Okay? Vader man die zegt tak Nederlands zo. Speel aan Nederlands dati. In soort boeken in leer aan Nederlands dati. Ik heeft niemand bedreigd. Dus aan man die zie, minoman bribi taka man die zie go naar universiteit go teke papira. Want if je go naar universiteit, dat je moest man tak wan piki zo Nederlands. If je go naar universiteit, je moest sabi tak wan piki zo Nederlands. Maar alla de Nederlandse aman die zit taki, na omgekeerd. Amai taki de Nederlands omgekeerd. Aman, ik heeft het niet gedaan. Ik heeft niet gedaan. Ik heeft niemand bedreigd. Peel leer aan Nederlands dati. Soort universiteit, je leer aan Nederlands dati. Daarmee taki baka, lui, meervoud van lui, is luizen. Knapu dape egi ala blakas machine. I knapu dape egi ala baka buba sheng. I knapu dape egi ala blakas machine. Anga de rommel, den don sani saye tampa pe etaki. Ala baka samai tampu dape egi sheng. Zelf den pikineefjes voor mij, anga den pikineefjes voor mij voor 5 jaar, 6 jaar. Etaki Nederlands mo amadisi. Dat mensen, dan, de luizers nanga de muizers, de musabi nou dat alla de sanisa de be doen asma, na de san dat te teke de no. No de na her grontapu de lafu yu basi, na her grontapu de giyu basi sheng. Na her grontapu, wan hipiste de man disi be karmi Miranda Bako. Nooit meer reageer, nooit meer pikken, omdat tesma idregi mi mine spanga de sandati. Tesma eteke kikta mi mine spanga de sandati. Mi man tegen de sandati. Den be idregi mi tak Miranda Bako, dus dati de teken Bako, de poti. Nooit meer reageer, nooit meer pikken ding. Me lafu gewoon mee naar ding. Maar da luku akarma sai mik de nou. Daarom, misabitaki, wifu gaman, dagason, abe wasimi adai baka obia boom. Ala sa edwanga myo dai ko teke yu baka, dat mi de 100% zeker. Da ala de sansa de manisi be donga sma. Dat ding, no na desrefi e gidesrefi bijnaam. Na desrefi e gidesrefi bijnaam. No, den gidesrefi wantra bijnaam baka, luizes. Dus, alla juru te luisters basi go takwa sanya ini DNA. Soso rommel amai taki. Soso don sanya mai taki. Soso lau sanya mai taki ini DNA. Alla juru ay giden serefi wan nyum bijnaam baka. En nadat de karma. En no, de luisters disi. Heer gorontapu, heer kondre de teke kiktapu basi. Heer Gorontapu, heer wispe you go na Facebook, heer Gorontapu Nederland, Antwerpen, alla CD broko kiktapu you basi. Alla CD lafu you basi, de dregi you basi, na karma de karasandati. Na door de sansa ube dongasma. Adakete ke we no. En a karma begin tena top a begin. A tena top. No, de ma e teken. Om een soort vast de teken luisterspotty. Taki.
Zo'n woordenboek luisters abi. Van luisters etaki Nederlands zo. Pe luisters go teke master papira etc. Alla soort fasi de dregi you basi no. Alla soort fasi. Go look op internet. Anomi edu de sandati. Go look op Facebook. Alla soort fasi de dregi you basi. Alla soort fasi de dregi luisters. A dat de karma. A de san saube donga trasma. A de san dat je teke no baka. Desma disi be lobby dregisma, lafusma, teke kiktapusma, dregisma, lafusma. En no, na a bigi basif ding, na entron a kik in a kondre disi. A bigi basif ding, na entron a comedian in a kondre disi. A bigi basif de muizers, na een ala sama e lafu no. A bigi basif de muizers, na entron a spot man fa kondre disi pe alasma e teke kikne tapu alasma e broko kikne tapu dat de karma. Ja mensen, ik ben even live geweest kort. Ik heb even kort met jullie gesproken over een aantal dingen. We hebben kort gesproken over een aantal zaken. Ik ga weer offline. Ik ga jullie bedanken voor het kijken. Bedankt dat jullie aanwezig waren. Ik heb ervan genoten. Wij gebruiken ons rechten van de mens, vrijheid van meningsuiting, als omschrijving in het EVRM, de Europese wet voor de rechten van de mens, het Europese Hof voor de rechten van de mens. Krachtens zulks praten wij en wij communiceren met elkaar. Op grond daarvan proberen wij elkaar te informeren over diverse gang van zaken. Ik hoor meneer Luijsens praten over een aantal onderwerpen soms, maar hij praat van A tot Z. Niemand begrijpt of niemand heeft begrepen wat hij heeft gezegd. Want als hij ook gesproken heeft, is het meestal de vraag of je wel eruit komt met wat hij allemaal heeft gezegd. Want hij praat zoveel onzin, zoveel rommel bij elkaar. Maar ja, dat is de stijl van luizes en muizes. Maar mensen, wij blijven ons concentreren op de waarheid. En wij gaan door met de waarheid. Niemand, maar dan ook niemand, komt ons het zwijgen opleggen. Niemand komt ons zeggen, ja, je moet opletten wat je praat. Of je moet rekening houden met wat je zegt. Of je moet opletten met wat voor soort dingen je zegt, et cetera, et cetera. Wij kennen de wetten en wij weten wat het recht is voor de mens. Het normale recht voor de mens om je mening te uiten, dat kennen wij. Alleen bepaalde luizes en muizes die hun rechten niet kennen, die worden allemaal onderdrukt door luizesbaas en zijn kornuiten. Want die kornuiten van luizes, dus die andere kleine luizetjes, kokarding, luizetjes. Dus die andere luizetjes, die zijn de volgelingen van de luizesbaas. En die luizetjes, die zijn degene die bedreigingen uitvoeren. Die gaan mensen bellen of die gaan jou een appje sturen van ja, je moet opletten wat je praat. Gisteren nog kreeg ik een app van een paar mensen van ja, Miranda, je moet opletten wat je praat, want soms praat je veel. Ik heb gezegd, kijk, luister, met alle respect voor jou, maar F-U-C-K, Griekse I-O-U. Is dat zo'n takasan dati? Dat mitaiga man. Mitaiga nog een keer voor jou. F Ferdinand, U, C, Cornelis, K. Dat voor jou en verder Griekse I, O, U. Puntjes, U. Dat mitaiga man dati. Want raman bese no breaking bagadak Miranda je takio mensania. Mitaiga man tak lukuno. Een hele grote F-U-C-K. Isam so antakasan dati. F-U-C-K. Nanga Griekse I. Lange Griekse I. O-U. Nanga een uitroepteken. U. Dus F-U-C-K, Griekse I-O-U-U. Dan gaan we uitroepteken. Nog zin nog eens aan Gimoro. Want alla de madatina ding luizetjes. Dus eigenlijk, a luizersbaas
En ze heeft niet doen sani. Na den aden tra crimineeltjes. Dus den tra crimineeltjes onder één. Na den crimineeltjes onder één. Na den bedrijfsma. Na den crimineeltjes onder aluises basi. Na den essende berichten gisma. Als schatje of minister door. Is abolanga minosja schatje disi. Dura pina sevi do. Anga alla de schatje die de online ja. Me waar allemaal odi. Iedereen hier online. Alla de schatjes voor media online. Ik doe jullie allemaal de groeten. Ik hou heel veel van jullie. Wie na awaarheid we taki. Uno de bezig na noanta sani na awaarheid we taki. Dus na awaarheid we chakong. Une overtreedt strafrecht. Une overtreedt het wetboek van strafvordering. Krachtens het EVRM, Europese Gerechtshof voor de Rechten van de Mens, als daar gebezigd dat de mensen mogen hun mening vrijuit geven. En dat is ook een artikel gebezigd in de grondwet dat wij het recht hebben om onze mening te ventileren. Zonder bemoeienissen van personen, zonder bemoeienissen van de overheid. Zo staat het in de grondwet. Maar natuurlijk als je ongeschoold bent en je kent je rechten niet, dan ben je bang om te praten, dan durf je niet te praten. Want je hebt mensen om je heen die onderdrukkers zijn. Dus die willen eigenlijk niet dat je iets zegt. Je mag niet praten. Dus eigenlijk dan ben je als een soort slaaf. Als je niet mag praten en als je niet durft te praten. En als je niet durft uit te komen met je mening. Dan ben je een soort slaaf. En de meeste muizes en luidjes, hoofdes, die zijn een soort slaaf geworden. Ze mogen niet praten, ze mogen niet zeggen. In een hercontreditie, ik kan tak de massa, ik de mening de massa, etaki na Miranda, Milano, Cibrano, Dada en Dodo. Verder bijna niemand. Alla de trasma efrede voor de mening. Alla desma voor luidjes en muizes en hoofdes. En mareskesse en ik heeft niet gedaan. Het is niet ik heeft niet gedaan. Ik heb het niet gedaan. Het is niet ik heeft niemand bedreigd. Nee, de Nederlands dat minosabi. Kleuterklas heeft de manier tak net zo slecht Nederlands dat die. Ik heeft niet gedaan. Niet ik heeft niet gedaan. Ik heb het niet gedaan. Dus de man die zie, minosabi de man die ze leert taki, maar vocabulaire voor de man die zie. Heel slecht, niet goed. Mensen, een fijne dag, gaan jullie groeten. Bye bye, one love, ciao. En iedereen, bedankt. Iedereen die aanwezig waren hier, die gekeken hebben. Dank jullie. Ik bedank jullie. Dank u wel. Bedankt. Ik taki garantangi. Taku luku. Umeke bangi nangami. Uluka shatu live. Disi even. We godoro nangawi live. We giwi mening vrij. No one baka fes keskesi. Nee kon tapiwi. No one baka fes keskesi. Nee kon soru zou moet doen of zou moet taki. We na vrijheid van meningsuiten we gebruik. We taki abra alasma uwani. We taki abra alla politiek partij wani na we strefi e bapala sandati. No one keskesi ne kon bapal asandat giwi. No one ready fesi babung of one baka fesi babung of one baka fesi kwata ne kon bapal asandat giwi. Na we strefi bapala sandati. We strefi kon life o tewi wani we taki o tewi wani. No one baka fesi keskesi baka fesi babung of lebi fesi babung ne bapal asandat giwi. Wij usabi sana vrijheid van meningsuiting. Usabi sana arrecht. Fugi mening. Den gansa maar voor mij belowe. Om 400 jaar geleden den belowe komt naar Afrika. Gwena tapse, gwena dita, gwena malobi, gwena godolo. Teke pina fu baka. Den bejai ni chocho fu baka. Baka be dwengi ding. Baka be sweep ding. Den no mag takinex. Den mu tapu de mofu. No de. Luisters basi adati aidunanga de abopsma. Alamala mutapu de mofu, de no mak takinex, de no mak gide mening, den ton slaaf. Da ala trasma say wan gide mening, da de wani kontapu yu mofu. De wan kontai taki inomu taki. Utakuru. Ma wan de yo kong di asanda stop.